enter. This is not. Where's your warrant? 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 You carry police come my house, come arrest my boy. I have full, wait. You have full right. Na you dey feed them. You arrest them. Say wetin dem do you? Say wetin dem do you? You think say you go come, come bite me? See, I don tell you say, see, I dey deadly. I dey deadly. I dey always warn you say stay away from me, stay away from my house. You no wan hear. You want problem? You want problem, abi? Now the problem is here. Oga for what? Where's your warrant? Huh? I don't know you. Why you dey follow me up and down? Why are you following me up and down? How far? Which side wey una dey? Hello, boss, where you dey? I dey wait for you. Where you dey? I dey the Sobas filling station now. I dey the front. Okay, okay, okay. I dey come. I dey come. Make I cross come. Which side wey you talk say you see Raf na? Na him dey that beside that fuel station. Him dey buy fuel now. I see am for there. Na why I come. Okay, okay, okay. You don see any person like that? E be like say na him car, na him be that white car wey dey that side. Him turn never reach. Okay, see man, see man. Boss. How far? Him dey that fuel station, him dey buy fuel. Na him white car be that. Na him white. Na him white car. Chairman, abeg, we fit go now. No. Na him white car. No, let him go out of this place so that we can. Okay, make him comot from here first. Yes. Okay, he don dey comot. He wan dey comot o. He wan dey comot. Na him be that, abi? Okay, chairman, abeg, follow that car, follow that car. Which side enter? You no follow am, but you don overdo. You don overdo. Now na my turn to strike. Na my turn. You don do your own. Na you think say you don do finish. Just, okay, sir. Una dey in touch. Oh God. Make him drive dey go, make him drive dey go. Today na today. Shey dey talk say him get power, him get money. Ha. You no know say today na him day. Today na him day. Don count. Dey make noise. You don dey enter, you don dey enter. No be this side the house dey. No be this side the house dey. No be this side the house dey. Maybe e get where him dey go. Get where him dey go. No be this side the house dey. Anywhere we go, we follow him. We cannot leave him today. I say this man don torment me. This man wey dey see so don torment me. We cannot leave him today. The days have number. No, this no be this side him dey stay. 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 Go. place wey him like, make him dey go. Me, dey follow am na. I dey ready. Where you dey go for here? You don enter, you don enter, you don enter. No be this side be house. Don park. Allow you to talk first. Argue with you. From there we come down. Why you dey follow me? Why are you following me? What is going on here? Why you dey follow me up and down? Why you dey follow me? Why you dey follow me? For what? For what? For what? Oga, for what? Wait, you know. Huh? I don't know you. Why you dey follow me up and down? Why are you following me up and down? Where's your warrant? Where's your warrant? I don't understand. Oh, na today it was you. No, you had to go to see you follow me yesterday night. The same thing today again, right? Raphael, you think you can see that one wey dey video? See that one wey dey video? See that one wey dey video? Make person come. Make person come. What the meaning of this? You think say you go come, you go come bite me? See, I don tell you say, see, I dey deadly. I dey deadly. I dey always warn you say stay away from me, stay away from my house. You no wan hear. You want problem? You want problem, abi? Now the problem is here. Nancy J, I've done everything to please you. Please me on what? Nancy J, you have offended me in different ways. I still forgive you. Chairman. So you are coming to this. Chairman. No, you are coming to this. You have the guts to be following me up and down. Chairman. Raphael or whatever you call yourself. You carry police come my house. Come arrest my boy. I have full, wait. You have full right. Na you dey feed them. You arrest them. Say wetin dem do you? Say wetin dem do you? Wait. Are you the one saying this? Jesus. Nancy, are you the one saying this? Baba. When I came to your place for you to release Platinum, you have the guts to slap me. And anything you said here, I will use it against you in the court of law. Officer, you have no warrant. Hey, enter motor. You have no warrant. Enter motor. You can't tell me how to be here. You have no warrant. Show me your warrant. Show me your warrant. Show me your warrant. Show me your warrant. Officer, arrest this guy. Arrest this guy. Show me your warrant. Where's your warrant? Where's your warrant? Sir, where's your warrant? I can't go anywhere. Put this guy inside car. I can't go anywhere. Where's your warrant? Chairman, put this guy inside. Where's your warrant? Where's your warrant? This kidnapping. This kidnapping. Enter. This kidnapping. Where's your warrant? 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 You put him inside car. Ogun wan kill abi? See, you have the guts to do this to me. Nancy J, you have the guts to do this to me. Nancy J, you have the guts to do this to me. No wahala. They are taking my car away. They are taking my car away, right? Okay. If the bastard men dey there dey run mad. No worry. Open the car. Chairman, officer, leave the bastard men dey there dey run mad. Thank God say I get evidence. Your evidence no reach anywhere. Enter car, your evidence no reach anywhere. Your evidence no reach anywhere. Na my God go judge una. Shebi you dey video me, abi? Go police, no worry. You think say you get mind? By the time I finish with Ralph Wealth, by the time I finish with am, this life go tire am. You think say He think say na nasty of that year. Nasty of that year, na wetin dey think say, na you no know say level don change. You no know say like this level don change, and this level wey change now, e dey come with new devil. Me personally, Ravet get mind carry police people come my house, arrest Flycee, arrest Vale. Wetin dem do am? E come buy matter wey no concern am. Come buy matter wey no concern am. Today na today na. By the time me I don finish with am, him body go tell am. That money wey he talk say him get to spend, him go spend am. Him go spend am. Last last na court all of us go end. Na court. Na court all of us go end. You never see anything. You never see anything. I tell you say this man get mind carry police come my house. Come my house, come arrest my boys dem wey no even do am anything. All in the name of say he be big man. He be big man wey another person no be big man na. He be big man, another person no be big man. Him body go tell am. Make you no worry. Body go tell am.